Hola amiguitos cibernéticos, el día de hoy les voy a enseñar varios sonidos de pájaros, cada uno de estos sonidos es único y muy lindo, cada uno con un tono y melodía especial muy particular, ayudan mucho al oído y mejoran el ánimo, ok ahí les van los sonidos. Qué bella es la naturaleza con esos hermosos sonidos, recuerden mantenerse hidratados y no desvelarse viendo vídeos.